Dyma 10 peth am droi'n Oedolyn. Fel Oedolyn, mae pob diwrnod yn dechrau gyda phroblem. Codi. Mae angen minimum o 3 larwm ar y ffôn. Dychmygwch fodoli mewn byd lle mae angen i chi godi ar ôl 1 larwm. Sa eisiau byw fel yna? Chi'n cael eich twyllo gan fideos ar-lein a ydych chi wedi prynu yn ifael. Ond wrth i chi lusgo'ch ffordd drwy rwtin y bore, ydych chi'n gweld eich camgymeriad yn syth. Y ci, camgymeriad. Y cathod, camgymeriad. Mae'n ddigon o boen i fwydo chi eich hun, heb law feddwl am y scroungers. Maen nhw yna, yn sgrechian, o dan draed. Ac wrth i chi adael y tŷ, mae'ch egni meddyliol yn cael ei sianelu'n gyfan gwbl i sicrhau bod yr anifeiliaid yn saff yn y tŷ. A ydych chi'n anghofio rhywbeth pwysig? Allweddi. Jyst gobeithio bod chi hefyd wedi anghofio cael ffenestr yn rhywle. Dyma glip ohona yn hapus pan o'n i'n blentyn. Biliau, 37 awr yr wythnos, petrol i'r car. Jyst edrych, dim clem dy fi. O'n i jyst mor hapus. Sdim ffordd allech chi baratoi am yr holl gyfrifoldebau ychwanegol sy'n dod pan chi'n oedolyn. Chi sy'n gorfod sortio allan dŵr o'r tap. Chmo, weithiau ydych chi'n mynd i'r singan troi a jyst dim byd yn digwydd. A ydych chi fel, wel, sut dwi gallu sortio hyn allan? Jyst ddim yn gweithio. Dwi ddim yn siŵr sut lle mae dŵr yn dod. Mae pond yn y garth gefn, yw yn dod, I don't know. Chod, ydych chi'n agor bonnet y car a dwi'n siŵr bod rai pobl yn gwybod beth sy'n mewn fan hyn, ond, wel, dwi ddim yn mystery we. Efallai just matte painting o ryw fath o we, sa'n siŵr. Just gweithiwch! O ddifri nawr, siwr ydych chi'n gwybod sut i wneud y peth yma? Os ydyn nhw'n wir yn teimlo fel oedolyn, pan mae pump petrol weithiau jyst yn clico? Pan ydych chi'n tynnu, os problem dechnegol, yw'r pressure yn y pump yn isel? A dwi'n gwneud rhywbeth yn anghywir? Mae pobl yn dweud bod nhw'n gwybod, ond celwydd. Celwydd! O'n i'n 25 cyn i fi fentro lawr yr eil ffrwythau am y tro cynta. Mae'r sgil o fwyta'n synhwyrol yn dod yn naturiol i rai, ond sgil yw hi. Allech chi ddatblygu'r sgil, ond mae rhaid i chi fod yn effro i'r broses. Mor hawdd yw i colli ffocus. Ac cyn bod chi wedi troi gwmpas, ydych chi'n gweld bod chi wedi coginio chicken dippers and smileys. Look, mae pawb yn gwneud camgymeriadau. Mae gen i caset Lou Bega yn rhywle. Dyn ni'n derbyn bod neb yn berffaith. Ond wrth i dechnoleg ddatblygu, mae'r sgôp am gamgymeriadau siopa yn cynyddu yn anferthol. Os dwi'n gallu prynu polyn telescopic, bass guitar a reciprocating saw am 1:00 y bore, dyle fod cam arall lle dwi'n gorfod cadarnhau'r dewis hynny pan mae'r haul yn yr awyr. Mae marwolaeth yn dod i bawb. Does dim gwir ystyr i fywyd sy'n fas i beth ni ein hun yn penderfynu sy'n bwysig, a ni'n rasio yn ddi-baid i'r bedd. Heb aros... Whoa, quick! Nôl dy ffôn, llwyth o Facebook, na ni, drych ar y fideo'r micro-pig na. Oh, na ni, look at a micro-pig. Close call. Y prif wahaniaeth rhwng plant ac oedolion yw maint. Yn cyffredinol, mae oedolion lot yn fwy na phlant. Ond dyw hynny ddim yn rili digon twfn i orffen. Fine. Y prif wahaniaeth rhwng plant ac oedolion yw fod plant yn casau pan dyn nhw ddim yn cael gwneud rhywbeth. Ond fel oedolyn, y prif bleser yw'r eiliadau pryn, lle ni'n cael gwneud dim byd. Mae yna rhyw 10 eiliad o'r fideo ar ôl, so nawn ni just joio cael saib bach. A nawr rhannwch y fideo gyda rhywun a wnaeth werthfawrogi saib bach i ffwrdd o fod yn oedolyn. A ffarwel.